Mercy Moraa Mutanya, echief officer ya education Nyamira county. Mambia ntwarora eclip naende twakeigwa ase eredio igoro ya omwana Elizabeth buna agwenerete koreport Masinde Muliro lakini taragenda. Togendete konya gokerengereria iga omogabana otoakera esimi, nere narora eclip ekio naende nake naigwete ase eredio buna kiare gokwana. Omogabana oito Amos Nyaribo. Omogabana oito anchete amasomo sana sana, egento ekio nakio kegotoa omoyo na intwe gokorera abana abananchi buna aganeti tobakorere buya. Egento ekio kiamokunete mono ase enkoro yaye, kiamokuna kabisa, goteba ng'a eeh ecounty teri gosupport mono mono university, lakini omwana one oyoye, teba rende tiga tochiche. Torore omochie oyo naki ore, otoe egento tokoretera omwana oyo agochakera, ekiagera omwana oyo goika agende esukuru, nabwenerete koba esukuru gochakera 31st, lakini noo are nka esauri narigereiri nyomba, tabwati nonye na eyanga, nonye na egekoroto, nonye na ebag ase agochakera. Naende omanyete abaiseke mbatakeire bamenye obogima bore obuya ake, naende batachi gotwara estress, bono inche buna omosubati naende narenge omoiseke o campus wakati huo. Egento eke giankunire omoyo one sana. So omogabana kwanza ngogoakera mbuya mono ase ogotorangeria iwe mambia na gototebia toche korora omwana Elizabeth, ekero achaka agende esukuru. Omogabana natoa amount, natoa 20,000, omwana arachakera, ebe buna etransport, agore na ebag, agore na oboyanga bobere botato iga, araikere esukuru. Ereason why achakire iga, emodel nere yacha ya ogofund chiuniversity abanafunzi. Rero abana bagosoma almost bosa, bago apply, bakogenda ba apply, baegwe ebursary ye eserikari, baegwe eloan ya university, omwana onya gosoma, egere oche konachwa baadaye ekero anyorire emeremo. Bono ase eng'encho ya aywo omogabana otebia ase eng'encho egento egekong'u na ogochaka, tiga arachakie omwana oyo, egere omwana oyo agende aike esukuru number one. Number two naende atotebie buna, goika abe gakobwatia amanye ng'a omwana oyo ng'aki ng'ai aikire, omanyete okobwatia nkoroki nakoboria omwana oria bono nachiete eh nagendererete eh, ero tiga motomere kende geke iga, buna moibori onde bwensi omogabana oito na omoibori oito twensi. Igo bono okobwatia tari okobwatia bosa igo, ntomomanyete omogabana oito okonyire abana abange korwa ime aba bagosoma secondary, igo tagochi gotigana oyo. Ngoakera mbuya mono ase omogabana oito Amos Nyaribo, oyio otoma Doctor Mercy, nankeri nankeri ebinto gwatoma, ngoaka mbuya mono, naende omosamaria onde oranche gonkonya, ankonye bono arore nkoenda nde esukuru, natware omochie nkoenda nde esukuru. Nene ngochia inde gosoma. Osome. Inche ndoche amang'ana na egekone ekenene, naende mbuya. Ase amarieta nkorokwa Raeli, moraa, aria igoro noo narenge na rero nachire ororo. Madam, Mercy, mbuya mono, mobagane oito Amos Nyaribo, mbuya mono, gwakorire amang'ana amanene Aya Nyasae aria arakore, Ning'o oyokorire aya? Ning'o oyokorire aya? Ning'o oyokorire aya? Yeso Omwana o Nyasae. Ee, ning'o oyokorire aya? Ning'o okorire aya? Yeso Omwana o Nyasae. Omwana oyo okoenda esukuru, na omoigwa one, nonde iga iga, twamosapotiri lakini twasinyirwe. Bono togoakera omogafana oito Nyaribo mbuya mono, ase esapoti yao twanyorire, gwatoma Maslin Mutanya. Otoikeiri, nigo togoakera ng'a mbuya mono naende moenderere gotobwatisia. Omosamaria omuya nere obwate ogokonya konde, nere atokonye, omwana oyo asome, ache gotokonya na atwagachere.